Guayɛ, ci lɔcɛ tɛth, ɛn dämandun la yɛn nuŋ lɛr guamɔnɛ, dɔŋ, cia pith bɛ nɛn, but bɛ video mɛ tɔt bɛ rɛ kui̱dun wan mɔnɛ. Ko, ram mi wec wec liŋ, bɛ kɛp kɔrɔ kɛl, bɛ luäk, ɛnɔnɔ. Mi ti rɛ wec, kä Gambela, nɛmɛ ɣöö kam jɛ yɛ, yɛn i̱ diaal tin jɔɔc in ɣöö te rɛ wec, kä Gambela, amäni guäth in kɔ̱kiɛn ti yɛn thi̱n. Kä wardan diaal ti yɛn thi̱n, nɛmɛ ɣöö kam jɛ yɛ. Nɛmɛ, mɛn go̱o̱rä kam yɛ wanɛ mɛ, ci kɔn ŋa̱c in ɣöö ci ca ko̱r mi di̱t wanɛ mɛ ca jɛ däk ɛn Nuɛri, la kɛn Nuɛri kärɔɔdiɛn ci kɛ ko̱r mɛ ci kɛn däk, do̱ŋ cɛn rɔ kui̱dɛ lɔŋ, kui̱ ko̱r mɛ, ko yɛ ku thuŋ thuɔ̱k, yɛ ku thuŋ wä, ɛnɔnɔ. Wänɛ kɔn kä ti kɔ̱kiɛn te bi tuɔɔk wä nhiam tëë tɛn bi Nuɛri bikɛ ɣam wä nhiam. Mi dɔ̱diɛn mi nhiam mi dee lar, dee lar kɛ kui̱ wec kä Gambela. Ŋäc kɔn in ɣöö ci kɛn lar in ɣöö, bak ram mi la politician kä Gambel, bi ni yɛ näk. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk bɔ, tëëkɛ Bush mi cä jek, kä kɛ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ ram mi ci ruac ku ɛn, kɔn bi ni näk ni ram mi top politician. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ dee lar kɛ post in ca lat mi dan, ɛn ɣöö dee na loc läni. Ku ɛn ni diaal ca wä muktab diaal bikɛ loc läni ku ba security ba rialikä. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö ji̱ ram bi wä lät kä ŋäc ji̱ tit rɔɔdu ɛ kɛl nɛmɛ. Rɛwdɛ, bika gaat tin la ŋa̱r kä jap jap, ce̱tkɛ mi cä jɛ lar yɛ ni, ɛn ɣöö jap jap tiɛtɛ jɛ, cä jɛ lar yɛ kɛ run waŋdɛ cu duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk, ci ri cia nɛn. Ba thil, ram mi ci lɛl, ci jɔɔc ɣöö ci dee cɛ thia̱k kɛ wi̱i̱ yɛ. Dee lar ɣöö ɛmɛ gɔaa bä mëëdan, ci Kuoth cɛ lɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛ tɛkɛ tam mɛ dee lar ɣöö wi̱i̱ yiër go̱r ɣöö bɛ jɛ tit, gua̱th kɛl. Ɛ nyɔk, wi̱i̱ yiër in la kiɛr in di̱t bä, ba jɛ tit kɛnɛ jɛn jap jap. Gua̱th ɛ tit dee lar. Rɛwdɛ rɛk, ce̱tkɛ mi ca lar yɛn i̱ ɣöö bikɛ na go̱r, gua̱th rɛk go̱r ɣöö bia nyuuri kä ŋi̱c i̱ ɣöö ŋa̱t jɔw dum mɔ. Ɛ kɛl ɛn ɛmɔ. Rɛwdɛ kɛ jɛn duŋ ji̱ muktab mɛ, ci mi di̱t, cɛ tuɔɔk ku go̱r kɛ ni tin jɔc a la la̱t kumɛ kiɛ te la la̱t. Kɛn go̱r kɛn ram mi go̱r kɛn ɔ ba ŋa̱c bɔ, ba ŋa̱c i̱ ɣöö yɛ ŋa̱c ŋu, ba näk ŋa̱c. Ca bi pek ram mi nakä ni jɛ. Ba näk ram mi ti kɛ position. Ɛmɛ bia la̱t ji̱ duŋ. Mɛ rɛwdɛ. Wek kä gaat Nuɛri, te la gaat Nuɛri tin cieŋ rɛy wec kä Gambela. Ŋäc yɛn mi ci tuɔɔk walɛ ni ɣöö ca na tok yɛn. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ, bɛ yɛn mi di̱t bɛ nööŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Gambela. Ce̱tkɛ duɔldan ca dul mi nan ɣöö, ba kua̱r wardan ni ba kä thiec. Ba kua̱r a bɔl thiec, ba kua̱r lar a thiec, kɛn kɛ li warda a la itaŋ. Titi, kɛ ti jɔɔc ɣöö ca lat mi dan ɣöö kä duɔl ni ɣöö ba ji̱kiɛn ba kä thiec. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi ti kɛ kɛn wardan ni titi kɛ ji̱ kuäär thi̱n. Nɛmɛ information ma kam jɛ yɛ ku wurɛ. Ci di ni yɔw kä puɔ̱ny. Ɛnɔnɔ, gaat ku dee kɛ lɔ survive. Mi ci ŋa̱c ɛmɛ ruac thi̱n, ɛn bi ku mi wi̱i̱ lam nhiam. Ɛ nyɔk mi dɔ̱diɛn ɣöö ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn gaat Nuɛri kärɔ̱dan kɛn kɔn itin bi rɔ muëë kärɔ̱dan. Ŋa̱c ɛn mɔnɔ kɛ ɣöö banɛ kɔm ni banɛ kɛ kuer. Tam ɛn te, bi ben ni tam ɣöö banɛ kɔm ni banɛ kɛ kuäk. Kɛ ɣöö bi go̱o̱ri bi dämuɔɔr bi ɛ luɔm kɛ ɣöö bi kɔm bi naŋ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ nɛy ti ci jiɛɛn ni kɛ jɛn tam mi dan ti na rɛy ko̱o̱r cikɛ jiɛɛn cikɛ wä gua̱th ɛn tɛl mɔ ti pin. Cikɛ wä rɔy kal mi cu. Ba cɛn ciötkiɛn bi lat. Ɛnɔnɔ. Ku raan la wä thiec run bɛ la raan. Ɛnɔnɔ. Kä kɛ. Ɛnɔnɔ. Kɔ ŋa̱c ciötkiɛn kä ŋa̱c pa̱nykiɛn. Ɛnɔnɔ. Wänɛ kɛn kɛ jiɛɛn wä kal mi cu. Ti wä muk kɛ lan kɛ. Ɛnɔnɔ. Mɛmɛ jɔɔc in ɣöö bi ko̱o̱r mɔ ba däk bɔ. Tëëkɛ tin mi di̱t thi̱n. But bi Kuoth Nuɛri, bɛ kɛ guic, guic ni diaal di kɛ thil tɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɣöö Kuoth Nuɛri nɔmɔ ɛ mi bɛc bɛc. Mëëdan ɣöö ŋäc kɔn mëëdan mëë cɔc ɣöö ti wun mi cua thäŋ kuec juak ti wi̱i̱ kɔm. Mëëdan la lar kɛ ɣöö wi̱i̱ a riet ɛnɔ. Ba na wä rit, yom ca na rit, ɛnɔnɔ, na rit. Ŋäc kɔn ti ci tuɔɔk mëëdan ni la na wi̱i̱ a riet kɛ, Ni ti la na ɣä rit tëëkɛ problem ni ti tëëkɛ bä jek bä ti ro̱ŋ kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Ci problem ni kɛ bä jek ni ti ro̱ŋ kɛ kɛ. Cäŋ kɛ bä lat ɣöö ŋuci ran jek, ŋuci ran jek bä ŋäc kɛn kɛ. Ɛnɔnɔ. Ɣöö mëëdan cikɛ na wä rit, wi̱ni ɛn jɔk rit kɛ na jɛ. Cɛ bi jɔɔc ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Kɛn bä sometime nyɛ bä ni tëë ram kɛl bä mi ci rɔ lɛ la information la ka thopɛ. Cɛ information cɛ thopɛ jiäk. Ɛnɔnɔ. Cɛ yɔŋ cɛ kui̱c ɣöö cɛ information thopɛ jiäk mundan. Ɛnɔnɔ. Ɛn guan cɛ information kulɛ direct kɛ jɛ ɣöö ban na wä jiäk thi̱n jɔ puɔ̱nydɛ cɛ wä thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cua wä duany mac kɛ na kɛɛl nɔmɔ, Kuoth Nuɛɛri. Ɛnɔnɔ. Ti cɛ ti ni kä ti ŋuan ti tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Mi ci rɔɔdu cuɔt kä riɛk Nuɛɛri, bi Kuoth Nuɛɛri bɛ ji̱ guic. Bɛ lɛt kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛn tɛm dee lat kɛ kuääran dit, kɛ kuääran dit ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ. Thil tam lɛ kuäär cuŋ kɛɛl kɛ naan nɔnɔ. Ɛ nyɔk kum Ethiopia yɛ cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl bat. Kɛ kɔn tekɛ riɛk ti ci kum Ethiopia lɛl tekɛ riɛk ɣöö ni. Kɛ mi dan ŋic kɔn ɣöö mi cɛ te mi ci wä tuɔɔkä, bi makal kɛ aŋɔl wä, bi federal police bɛ wä, bi kuäär bɛ yuth thil option mi tuɔɔk kiɛ mi lɛ rɔɔdä, bi kum bɛ ci wä tuɔɔk ni yieth ɛn a la jɛn. Ce̱tkɛ mi ŋic kɔn ɣöö cɛ yieth kɛ na kä Makɔt. Ɛnɔnɔ. Ti diaal tini, kum mɛn jɔak mɛ thil mi di̱i̱t mi cɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ wäni, ɛ cäŋ mɛn ti buɔ̱mdɛ kɛɛliw tëëkɛ kuäär in la kuäär wec in di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. But cɛ jɔɔc ɣöö ram mi, a ram mi run, dee go̱ny dee jɛ luäŋ. Ɛnɔnɔ. Dee la ro̱o̱ ci lɔ tɛth kɛ ji̱, thank you. Nhɔk ni ji̱n kuäär mi di̱i̱t. Ɛn la nɔ nhɔk ni kɛ ta̱a̱n ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär kɛ. Mɛn dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk lat duɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ɣöö gaa kuan luɔm ni kuan kɛ yuɔth piny. Ɛnɔnɔ. Kuoth Nuɛɛri dee na näk. Ɛ nyɔk, ŋäc yɛn ɛ ɣöö te ni tin jäl cikɛ watkun ɛlɔ̱ŋ ɛ wen, rudun, gaatkun tɛt ku yɛn kɛ lɛ tëër kuan. Cia kɛ naŋ wi̱i̱thni ti gööl, ni ti li̱w kɛ gaat gua̱lenikun. Ɛnɔnɔ. Ku ram mi, ala ram mi ci gat gua̱leni tim. Cɛ gat gua̱leni kuec guic cɛ dee lɛ wä tim. Bi kuɛ kɛn wä cɛ tim ni gat gua̱leni mi markɛ. Cɛ dee lɛ wä tim ni ŋa̱t. Wä gaa kuan luth kä ciaŋ Nuɛɛri gaa. Ɛnɔnɔ. Nɔm ruac kɛ yɛn politician kuan luth kä ciaŋ Nuɛɛri. Ɛnɔnɔ. Cäŋ kɛn jur mi tekɛ tɛ ti ran kɛ gat gua̱n ci kɛn cieŋ kɛ ɣɔaa. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö kuääran di̱t ni Doctor Abiy mi tëë. Ɛnɔnɔ. Nɛy tin thiee kɛ jɛ ni kɛn diaal. Kɛ ji̱ thok duëëliɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ rom ni. Ɛnɔnɔ. Kɛ ji̱ kɛ rom ni dhuaariɛn. Ɛnɔnɔ. Di wä mi ci wä guic yɛ bä lɔŋ di ŋa̱c ɛn ɣöö ni kä kuäär la kuäär di ni mi ni. Ɛnɔnɔ. Ɛ gat Oromia. Ɛnɔnɔ. Ɛ gat Oromia kä ɛ gat ji̱ mi dhun. Kä puɔ̱ny nɛ gua̱n di̱t ɛ dhɔl ji̱ mi dhun. Ɛnɔnɔ. Dee yɛn ŋa̱c ɛn ɛmɔ kä ɣöö ran tekɛ wat, ran tekɛ ti̱em kɛ ciëndiɛn. Ɛnɔnɔ. Cua rɔ jak kä ɣöö bia jiääk cäŋ mi la ciëndun. Ɛnɔnɔ. Riɛl ciëndun kä. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ go̱o̱r dee lath yɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛ wä nhiam. Dee la rɔ gak kua pa̱a̱r mɛth. Ɛnɔnɔ. Cua jɛ la jak kä ɣöö bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ dɔ̱ŋ jɔɔc ɣöö bɛ lɛ cop ni kä underground ni piny. Ɛnɔnɔ. A ku pek kä ni tɛn ca jɔɔc ɣöö tɛn da̱ŋ bia kɔmnikiɛn gua̱a̱th. Ni di bi kɛn cia kɔmnikiɛn gua̱a̱th thil mɛ bi dee yɛn la go̱r kä kɛ dee la rɔ nɔnɔ. Dee la rɔ lɔ tɛth yɛn ni diaal jɔɔc ɣöö la guic kä kɛn video ni kä diaal ki information dee lɛn ka käm yɛ. Nyɔk wä ni kä video ni kä ti kɔŋ dee lɛn ka lɛt kɛn diaal. La thank you lɔ tɛth. Kuoth Nuɛr bɛ yɛ puth kä bɛ yɛ both. Kä bi tam go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r Kuoth a kamɛri run mi ni wä kɔn thin ni. Dee la thank you.